Nansamba Betty, Inginiya w'enguuto ahabwa Mbarara disiturikiti naagira ngu oruguuto oru nirwija kuteerwa maramu n'okutereeza emyanya erimu obuterezi na munonga omu bihanga. Nituza kukora oruguuto oru nibarweta Rubindi Rubare Rukiro Road nirwingana kilometres 19 n'obucweka bushatu kandi nitupuraninga kurukorera ebiro 30. Nitwenda kuruguredinga tukarushepinga tukashukamu amaizi. So mbwenu imwe mukitware nka kikuru muteerere purezidenti omu ngaro, muteerere disiturikiti yoona omu ngaro ahabw'okureba ngu hati aha murundi ogu naimwe esente ezo milioni 800 twaza kuzaara aha omu ruguuto rwanyu murabe nimurabamu gye, aba bodaboda mubagambe bareke kuvugisa ekimama. So oru oruguuto engineer make sure ngu oruguuto oru warukora gye abantu barabamu gye ahamuheru gw'oku okwezi twije twaronkinga twarukomishoninga. Okutongoza oku kwahikwaho na rdc wa Mbarara District Nuwagira Nicholas kandi yashaba abatuura okukoresa oruguuto oru okwinegyeza entunguuka omu maka gaabo. Ka mbashabe akaruuru ka muzeeyi nyowe nyizire aha kubarwanirira. Kureba ngu omushuma arikwiba amatungo ganyu twakora ki? Kandi abashuma muri naategyesa engambira bakozire ki? Barimu omu. Bakozire ki? Kandi ou waaraba naagira ngu barimu ninza kukumanya, ahi naakumanya nituza kukora ki? Nituza kukwakiira. Twaganiireho na bamwe aha batuura abatwire nibakoresa oruguuto oru n'oku rutwire nirubarabanisamu. Mbwenu ninsiima puroguraamu ya disiturikiti egi eya leta kugira ngu bakore oruguuto oru kyanshemeza munonga kandi ntwara nimbashaba ngu oruguuto turukore gye baruhangusye kandi tugume turabemu gye. Oruguuto oru niruyambaho ahabw'okuba nirukwata bodazi niruruga abarikuruga Ibanda barikwenda kuza Buhweju nibarabamu then twine nitwatana na Sheema. Itwe nitwetorora bwizi bwera ahabw'oruguuto orikugira ngu nirubi kwonka hati barusara rwona rwaba nyo tuza kuba nitugyendera kimwe mpaka Bukiro. Oruguuto oru nirugaita disiturikiti ya Mbarara na Sheema omuri Nyakambu okurabira Bukiro, Rubare, omu Katafaari okuza Rubindi aha koorasi erikuza Ibanda kandi nirwingana na kilometres 19 n'obucweka bishatu kandi miriyoni 800 nizo ziraakozesibwe omu sente za Uganda. Omu gandi makuru, aba National Housing abaahairwe empata n'okwombeka ekyombeko ekiraazemu ofiisi eza Mbarara disiturikiti ensya omu rwizi rw'Erakashaari banjuriire abeebembezi ba disiturikiti egi ahu omurimo gwahika. Floors ina kandi oku twakyombekire nikiza kuba kiine parking side ey'okwife eraabe eri ey'abantu boona na na parking ey'abantu ab'amaani ei turikuza kuteeka aha then na n'enyima oku turaabe tukyombekire ahu twataire kanso hall twineyo parking eya abantu abarikukora omu kanso ninga nka sipiika na chairman. Ogu omurimo feeza ei twakuzaho n'okuruga aha slab egi tukaza aha slab ey'okubanza ninga shi aha mwariiro ogw'okubanza. Nangwa obu purezidenti aba atutaahire tukaba tuteekateekire ngu nitubaasa kugira oku twakoragana nawe aije ahikeho areebe eki turiyo nitukora kwonka eshaaha zikatukwata kwonka nkakita omu bihandiiko nambwenu ningira ngu akishomire. Orikukurira National Housing Engineer Kenneth Kaijuka ashobooroire ahu barugire n'ahu boorokyereire kukora omurimo ogu. Ekizimbe eki ekya Mbarara District Local Government kukira ekyahwire n'ekizimbe ky'amaani kiri modern kandi kiine ni karina namba ina kiri aha ground kiineho ezindi ishatu kuza eruguru kirimu wings ibiri eziraabe nizizamu abakozi kiineho wing eya kashatu eraabe eri district chambers where the council hall ahu eraabe eri eine gallery kandi kiinemu na aha level ya kashatu n'eya kana kiine ahu barikuza kuba nibakorera conferences and meetings. Tushutame n'abo bantu, kampani empango neyombeka ekizimbe eki, then at the last we can pay. Ahakuba Mbarara ni Mbarara, oine purezidenti, oine ba minisita, oine ba generals, noremwa kushashura ba directors ba finance. Reka tushutame n'abo abantu we can agree housing etwombekire ki? Ekizimbe. Muruge omu city. Nimba nyine owa PDM nza kumusindika owa Nyajja Twins motoka eriyo kuntumirirayo kuri. Aba National Housing bakwasize abeebembezi ba Mbarara District certificate y'omurimo ogu ogukozirwe. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.